guarda qua pure sdraiato sei arrivato vabbè però forza dio che ogni colpo si è sempre in testa e quando lo vedi me lo dici e però bravo amore tu me lo dici quando lo vedi Andrea eh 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 sto anche visto cercando almele leggo? ah perfetto bravo amore mi ha visto? grande balling per terra oh oh come cazzo non sei morto? cazzo ok c'è un pilota dietro e' un altro scontato indio eh vabbè però porco dio mi ha di entrare da una porta eh vabbè eh no però non c'era ma no ma granata dentro ma non ci credo non ci credo non ci credo ah telefonsurta cecli